Gooden Nomeddach. Woo jeit die daut vondoag? Mie jeit daut scheen. Buten, Sonneschien, nich too woam, uk nich too kolt, mau krakjt maklich. Woo jeit die daut vondoag? Jeit die daut vondoag soo, daut es een schwoara Dach, diestra Dach, ooda es daut een scheena Dach? Kjikjst forwards no dän näakjsten Dach. Freist die disen Dach to beläwen? Ooda woo schient et? Vondoag woa wie mol waut aundret aus jeweenlich. Jeweenlich sie ekj emma bennen en miene Kjäakj un doa sto ekj. Well, buten es daut soo scheen. Ekj docht, soo mien ieeschtet Rezept kaun ekj uk buten doonen. Un dan lot ekj äwa bennen. Wie haben scheenet Wada. Wie haben et ruakich, oba nich soo oajch aus wie jehaut haben. Un bie ons een bät dunkel. Saul räajnen. Soo, woo schient et bie die? Un dan, woo schient et em Jeisteljen? Hast derch dise Tiet aul waut jelieet von daut jeistelje Rezept? Ooda haft et aul eene Endanis jemoakt en dien Läwen? Kjikjst forwards. Un dan, wan et kjemt to daut tietelje Rezept, kaust aul metdeelen, waut dit Mäl haft fa diene Jesuntheit jedonen. Daut wudd ekj jieren hieren wellen. Wan du kaust metdeelen en de Comments, waut haft dit Mäl fa die jedonen? Un wan du nich schriewen kaust, soo aus die daut soo jeit, well, wan ekj schriewen saul, dan weet ekj nich woo. Dan roop mie aun. Mien WhatsApp-Numma es en de Descriptions bennen. Du woascht daut finjen. Wan du nich weetst, woo du kaust de Description Box finjen, froag mie ooda froag een Frint. Woo kaun ekj daut finjen? 'Cause aules mott wie lieren. Wan die daut soo jeit aus mie, ekj hab aul soo väl jelieet en dit latste Joa, waut ekj docht wia onmäajlich. Oba weetst waut? Een niea Dach, kjenn wie wada waut Nieet lieren. Soo, vondoag denkj ekj een bät aun, ieeschtens aun die, wan die daut schwoa es vondoag. Daut du die frajchst, wuarom es daut soo, ooda wuarom es daut soo? Wuarom kaun daut nich aundasch sennen aus daut es? Ooda wuarom mott daut soo sennen? Ooda wuarom sie ekj hia? Wan du die Froagen froagen deist, wuarom, weetst waut, dan well ekj die Moot toospräakjen. Fa aules es eene Uasoak. Un ekj well die mootjäwende Varschen wiesen, waut du kaust werkjlich äwa nodenkjen, jieda Wuat, un waut sajcht et to die? 'Cause daut es väl, waut daut to mie sajen deit. Soo, ieeschtens woa wie en Filippa, Kapitel 4, Varsch 13 bekjikjen. Un doa sajcht et soo dit. Daut es een kjliena Varsch, un daut sajcht: "Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt." Soo, wan wie nu soo jleewen, wie kjennen aules, dan bruck wie Christus, dee ons stoakj moakt. Un wan wie jleewen, ekj kaun daut bloos nich, daut stemt, ekj kaun nich, oba derch Christus, dee mie stoakj moakt, dan kjenn wie dän näakjsten Staup nämen, dän näakjsten Moment. Un es daut vondoag nich een gooda Dach, kaust die freien, morjen woat et bäta sennen. Un es daut morjen nich een gooda Dach, dan kaust die freien, daut woat nich soo bliewen. Daut woat noch een bätra Dach jäwen. Oba Licht es doa emma, wan wie aun Gott sien Wuat onsen Troost un Rot sieekjen. Derch Jesus Christus auleen. Hee kaun ons dän Jeist jäwen, daut wie daut vestonen kjennen un daut et kaun en Werkjlichkjeit een deepa Senn moaken to die. Wan daut noch nich een deepa Senn moakt en dien Läwen, wan du Gott sien Wuat blädasch derch un du sieekjst no Moot, du sieekjst, un daut jeft bloos nich Moot fa die, daut dakjt nich opp, du kaust daut nich vestonen. Weetst waut? Bäd Christus, bäd Gott: Schenkj mie Weisheit un Vestentnis. Un Numma eent, bruck wie dän Heiljen Jeist. Un dän kjenn wie derch Christus auleen kjrieen. Un dee woat ons lieren un dee woat ons wiesen. Soo proow daut, wan du noch nich hast. Daut kaun die ut väle Loagen ruthalpen. Daut kaun die von Depression wajchhalpen. Daut kaun die von Onmootje Doag no mootje Doag brinjen. Because daut es waut daut fa mie deit. Un Gott sien Wuat es tru un jerajcht. Un dan woat daut fa die daut uk doonen. Oba daut brukt, daut wie am froagen. Soo ekj spräakj die Moot too. Un wan du eene Persoon best, waut du hast een wundascheena Dach, froag Gott, wäm du kaust Moot toospräakjen vondoag. Wäm kaust du mol blessing? Wäm kaust du een Säajen sennen? Daut es waut ekj un du sellen eena fa dän aundren sennen, een Säajen. Ekj well noch metdeelen, ekj hab vondoag een Video jemoakt, wua ekj doo Enjelsch. Ekj woa nich väle Enjelsche moaken, oba hia un doa feel ekj soo, sull ekj. Mie es daut sea schwoa, daut opp Enjelsch to doonen, wiels Plautdietsch es mie leichta. Besondasch wan daut kjemt to jratre Wieed vestonen un utspräakjen. Miene Tung, dee kaun meist goanich soo droll dreien, daut ekj daut kaun rajcht sajen. Oba doano wensch ekj, daut daut kaun uk een Säajen sennen fa dee, waut doa nich daut Plautdietsche kjanen. Du best veleicht jebuaren aus een Plautdietscha, oba diene Elren haben die daut aul nich jelieet. Oba du hast een Velangen to lieren. Ekj spräakj die Moot too. Du kaust lieren, wan du west. Oba daut brukt Jebäda un daut brukt de Tiet, doa nenn to studieren. Krakjt soo aus ekj kaun Enjelsch lieren, kaust du Dietsch. Waut emma Sproak ons fälen deit, oba daut mott jeeeft. Soo ekj docht soo, wan ekj kunn met Gott siene Krauft waut Enjelsch moaken hia un doa, dan kunnen dee Frind, waut ekj hab, waut nich dise Sproak kjanen, dee seenen mie aun YouTube, un dan wellen dee horchen, waut ekj saj, un dee kjennen daut nich vestonen. Soo dan kjennen see hia un doa uk eent vestonen. Daut kaun ekj dan fa an veleicht uk een Säajen sennen. Un see kjennen fa mie bäden. Soo, ekj hab noch een Varsch, waut ekj die vondoag well metdeelen. Ekj haud mie twee Varschen jewält fa vondoag. Un daut es Jesaja Kapitel 1, Varsch 9. Wie wellen mol seenen, waut daut doa sajcht. Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die von nuscht enschrakjen. Wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Es daut nich een scheenet Vespräakjen? Un daut vesprakjt hee mie un die uk. Denkj mol no, wäa haft dit jesajcht? Denkj mol deep äwa no, wäa sajcht ons dit? Gott, de Herr. Dan sajcht daut doa, daut du mootich un entschloten best. Un doano hab kjeene Angst. Oft gonen ekj un du derch eene Tiet, wua wie Angst haben. Oba wie brucken nich. Wie kjennen entschloten met am gonen un mootich. Even wan daut uk nich leicht es, kjenn wie noch Moot finjen. Un dan sajcht daut doa, wie sellen ons nich erschrakjen loten. Hast du aul mol soone Frind bejäajent, waut die wellen onmootich moaken? Hiob beläft daut, hee beläft daut werkjlich. Siene Frind, dee wullen am werkjlich onmootich moaken. Oba Gott wia äwa an uk noch. Un soo es hee äwa ons uk. Wan onse Frind ons wellen onmootich moaken, woa wie nich irjent doll sennen ooda vestalt. Oba woa wie fa dee bäden, aus daut dan eene Sesta, een Brooda, ooda een Kjint, ooda Elren, ooda aundre Frind sent. Woa wie daut nich loten. Woa wie fa an bäden, daut see kjennen daut enseenen. Un dan woa wie daut gonen loten, woa wie nich aun daut henjen bliewen, wuarom doonen dee daut to mie? Weetst, ons Jesus, dee druach een sea schwoaret Kjriez. Un daut deed hee fa mie un die. Soo waut sent ekj un du wellens to droagen? Hee bäd fa ons. Hee neem aul onse Sinden opp am. Un dan bäd hee noch fa ons. Soo woa wie uk fa dee bäden, dee ons daut schwoa moaken. Daut es weinich ooda nuscht. Veleicht een kjlienet, veleicht nich mol eene Laj mea. Wan wie doaräwa denkjen, daut äwahoolen met am, waut hee haft jedonen. Soo dan well ekj die sea Moot moaken. Bäd doarom, daut Gott die Krauft jeft, daut du kaust äwakomen, vejäwen. Un weetst, eenjemol beläwen ekj un du daut, wan wie aul haben vejäft un wie denkjen, wie haben vejäten. Opp eemol bejäajenst du waut met deeselwje Menschen, dee doonen something, daut kaun even Spos sennen, oba daut moakt die denkjen aun wiet trigj, wua daut nich Spos wia. Oba weetst waut? Doano kjenn ekj un du bloos sajen: Gott, ekj jäw daut en diene Henj un ekj well frie sennen von dit, daut mie daut nich saul bodren. Ekj well an leewen soo aus see sent, fa an bäden, daut see uk kjennen frie sennen en Jesus Christus. Un wieda en de Varsch sajcht hee: Wiels ekj, de Herr, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Ekj jleew, daut es bloos väl Vespräakjen, wua ekj un du kjennen gaunz opp buen. Weetst, ekj kaun die irjent waut vespräakjen, oba dan kjemt doa waut mank, dan kaun ekj daut nich vollbrinjen. Oba dit Vespräakjen hia en Gott sien Wuat woat nich soo stoakj sennen. Daut es Vespräakjen un daut blift. Soo ekj wensch, daut ekj un du kjennen daut jleewen un daut aunnämen un oppnämen. Veleicht finj wie daut sea wietleftich, soo aus wan du mol denkjst aun Himbeeren plekjen ooda Ieedbäaren plekjen. Een Stoot, dan sent doa een Deel un du brukst nich sieekjen. Du jeist bloos un plekjst een Amakje no daut aundre voll, ooda een Komkje no daut aundre voll. Doano waut von grootet Flakj du hast. Daut selwje met Schaubelschooten, Oaften, Gurkjen. Dan opp eemol jeist kjikjen, dan han dee meist utjedroacht, dan motst du sieekjen, daut du dee finjst. Un soo jeit daut en ons jeistlichet Läwen uk foaken. Dan opp eemol een Dach sent ekj un du soo sea jesäajent un werkjlich, wie feelen ons mootich, wan wie ons doa nenloten, daut feelt sikj soo aun, soo Feet to schieren, meist nich opp de Ieed opp. Oba dan een Dach, doa weet wie nich, wua daut aula jebläwen es. Un dan go wie sieekjen en Gott sien Wuat un dan finj wie daut. Doa es noch wada Hopninj, doa es noch wada Jnod. Leew jenuach fa mie un die to schapen. Soo, wan dit es fa die een Säajen, deel daut met, wan du wäm weetst, wäm daut uk wudd een Säajen sennen. Subscribe to mien Channel, wan du noch nich hast, un lot mie Comments. Un de Plon es, Peanuts-Rollen to backen, oba ekj hab dree Jast von Ontario. Miene Niece, dee kjemt, ekj frei mie sea to daut. Soo, kaun ekj vondoag nich beides en een Dach doonen, oba daut woat toojlikj rutkomen, nich? Daut woat beides sennen en deeselwja Dach, wan du daut kjrichst. Soo, daut es nich bloos nich dän Dach aula jemoakt, wan ekj daut doo. Ekj hab doa noch dankboa sennen, daut et soo schauft. Soo, wan du daut kjrichst, dan es et woll beides. Soo, ekj hop, daut schauft sea fein. Un ekj frei mie, met miene Jast spazieren. Miene Sesta un äa Maun sent en Eewichkjeit jegonen. Un mie jeit daut soo scheen, wan ekj kaun met miene Nieces ooda miene Nephews, miene Jeschwista un äare Kjinja, uk met miene Jeschwista kaun Tiet spenden. Un besonda onse Kjinja. Un noch Numma eent, wan ekj kaun met mienen Maun mol bloos Tiet nämen, met am Tiet spenden. Daut es wundascheen fa mie. Wie kjennen toop Gott deenen, om sikj fa ons bäden un dän näakjsten Staup nämen. Es daut nich wundascheen? Un daut wensch ekj fa die uk. Un wan daut vondoag noch nich soo wiet es un du jleefst, ekj kaun nich vestonen, weetst waut, ekj sie noch nich emma hia jewast en dise Loag. Doa es eene Tiet jewast, dan wia et aundasch. Oba jeff nich opp Hopninj. Soo lang daut wie nich bliewen en wuarom, un daut wie leewa froagen: Herr, waut west du han, saul ekj doonen en mien Läwen? Leid mie. Un jeff mie dan noch de Krauft, daut ekj mie hanjäwen kaun, daut hee mie brucken kaun. Daut es een groota Aunfank. Oba wan wie aunhoolent bliewen em Jebäd, hee woat die wiesen. Hee wiest mie noch emma wada aule Dach. Un go ekj een diestra Dach derch, dan frei ekj mie noch wada, ekj kaun oppkjikjen no am. Dan bruck ekj nich froagen, wuarom jeit mie daut vondoag bloos soo schwoa. Daut brukt eenjemol een Moment, waut wie trigj ieescht mol doaraun jedenkjen, nich? Waut haft Gott vondoag fa mie? Wuarom es daut bloos soo schwoa? Oba dan opp eemol, dan see wie daut. Eejentlich, ekj kjikj veleicht too sea no de Problem enne Städ no Gott sien Wuat. Soo, ekj wensch die wada väl Moot un een scheenen Dach met Jesus. Nu sent wie hia en miene Kjäakj. Soo, vondoag woa wie Peanuts Butter Rollen backen. Een Rezept, waut ekj uk noch nich jeprooft hab. Soo, wie motten seenen, woo daut opp een woat utdreien. Ieeschtens mott ekj noch een bät mea Mäl menjen. Doa es miene Mälmaschien. Hia hab ekj een Kuffel sura Schmaunt un sas Eia. Miene Häw, 2 Ätläpel, 1 Ätläpel Solt un een Kuffel Fat un een haulf Kuffel Zocka un een haulf Kuffel Honnich. Un daut Rezept sajcht mie nich woo väl Mäl, soo ekj woa doa een bät met romspälen, om de rajchte Mot Mäl to kjrieen. Soo, komm met mie met un dan fang wie aun. Mien Mäl doo ekj emma een bät derchrieren, wäajen daut schwandre deit sikj dolla no eene Sied stoowen aus daut leichtre. Soo, ekj jleich daut dan een kjlien bät derchtorieren, daut ekj daut aula äwareen mank hab. Daut schwandre Mäl un dan daut de Schluwen. Soo, wie motten seenen, woo väl et brukt. Mien Wota es 137 Fahrenheit woam. Soo, daut es noch fein woam. Un daut sent 3 Kuffel. Dit Schapje haft twee Kuffel bennen, wan opp eemol swendasch. Wie woaren de Zocka un de Honich un de Solt un de Fat. Soo, dit woa ekj een bät lota. Nu woa ekj ieescht mol bloos mol seenen, waut et Mäl. Okay, soo 20 Minuten sent vegonen. Wie motten seenen, woo mien Deajch lat. Nu woa wie de Häw hia mank schedden. Späat sikj noch een kjlien bät weakj, soo wie woaren noch een Kuffel Mäl mea. Well, mien Deajch lat sea schmock un ekj hab doavon onjefäa noch een Kuffel Mäl mank. Un ekj saj, es dit, wan die daut soo sitt, un daut es een Kuffel Botta un twee Kuffel Zocka un twee Kuffel Peanut Butter un twee Ätläpel Vanilla. Daut hab ekj sea schmock derchjerieet met een Hauntmixer. Dan sent wie nu reed toom Rollen oppsaten. Ekj hab waut oppjesat. Ekj schauf aun een Video waut doa opp Enjelsch uk es. Soo, dit Video woat rutkomen soo aus jeweenlich. Un dan doahinja fuats ne Wäakj wieda. Dan woat een Enjelschet rutkomen. Un dan miene Dietsche woaren doawäajen krakjt soo rutkomen aus dee emma doonen, aule aundre Wäakj. Bloos hia un doa, eene Wäakj woat doa een Enjelschet mank sennen, waut doa dan woat tweschen de aundre beid sennen. Oba de Dietsche woaren krakjt soo bliewen aus ekj dee emma doo. Soo, dan sent wie nu bie de Peanut Butter Rollen oppsaten. Bat soo wiet woa ekj recording. Un ekj bruck emma een Twierm toom de Deech aufschnieden, wan dee opp eemol windasch, mau woa ekj daut hia doonen. Un dan saj ekj die, wan ons Jebaktet ieescht goa es. Kjemt äwa fa Koffe. Well, waut du leest. Dee sent sea schmock jeturnt. Kaust seenen, dee sitten werkjlich schmock. Dee sent bloos sea locka, schmakjen sea scheen. Fein weekj. They're perfect. So, best nich jekomen fa Koffe? Wan du dee moaken deist, ekj hop, dee sent fa die krakjt soo fein aus dee sent fa mie. Un daut es aules, waut ekj hab vondoag. Ekj wensch die wada eene scheene Tiet met Jesus.